Ai Taata omu ibara lya Yesu, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Ekiro kya titwizire nitwegarukamu. Nitusaba otuganyire Mukama wange omumeezi habw'okukora ebibi ebitujwire, habw'okukora ebibi ebitufoire busa. Mukama ekiro kyati otuganyire. Ababaire mbaroota ebirooto tuli busa, ababaire mbaroota ebirooto tujwaire engoye ezikusana tuli busa. Ekiro kyati Mukama otuganyire. Otuganyire obu turaaba tukozere ebibi byona ebituleetiire engoye zaawe kutujuurwa, ebituleetiire kwejuura engoye Mukama wange. Omunyanzigwa nayenda kutuswaza n'okutuhemura, baitu ekiro kya titwizire ai Taata omu ibara lya Yesu. Ntusaba otamwikiriza kutuhemura. Ntusaba otaikiriza omunyanzigwa kutuswaza. Otwogye n'esagama yaawe ai Yesu. Otwogye n'esagama yaawe otwiheyo hatubuliire hoona. Mukama otuganyire habw'ebirooto eby'okuroota tuli busa. Mukama otuganyire habw'okugenda busa mu mwoyo. Mukama otuganyire habw'okwejuura mu mwoyo. Mukama otuganyire habw'okwejuura okubaho kwawe. Mukama otuganyire habw'okwejuura oburungi bwawe. Mukama otuganyire habw'okukora ebibi. Mukama otuganyire habwo ebibi byona ebitukozere ebituleetiire kuba busa mu mwoyo. Ekiro kyati Mukama ntusaba esagama ya Yesu etusweke. Ekiro kyati ntusaba Mukama esagama Yesu etwogye. Twere kandi tufooke abahikiriire omu ibara lya Yesu. Mukama tujweke orugoye rwawe orw'obuhikiriire ekiro kyati. Mukama tumanyire ngu obuhikiriire bwaitu buli nk'ebitengo. Baitu iwe ai Taata ekiro kyati tusaba otujweke. Otweze n'esagama yawe otujweke. Hatwabuliire hoona. Hatwajwirwe hoona Mukama, ekiro kyati tusumurreyo omu ibara lya Yesu. Obu araba alimu ekibi omuliitwe Mukama ekituletiire kuba busa. Ai Taata ekiro kyati tuganyire kandi otwogye n'esagama yawe. Mukama otuganyire otwogye n'esagama yawe. Otuganyire habw'ekibi eky'otutaganyira. Otuganyire habw'ekibi eky'okusaara. Otuganyire habw'ekibi eky'okwaka. Otuganyire habw'ekibi eky'okubiiha ebisuba. Otuganyire habw'ekibi eky'obusuma. Abakozere mu mirimo baiba sente Mukama baganyire. Abakozere mu mirimo Mukama baalya enguzi ai Taata baganyire. Omu ibara lya Yesu ai Mukama wange, omunyanzigwa nayenda kubaswaza, baitu ekiro kyati obaganyire ai Taata. Obaganyire mu ibara lya Yesu. Kandi obarubase mu mihanda ey'okuhikirra habw'ibara lyawe. Oganyire abo abakwiba sente ha mirimo yabo. Oganyire abo abakulya enguzi mu mirimo yabo. Oganyire abo abakusiihana ai Taata. Oganyire abo Mukama abakora ebintu ebitasemeriire. Oganyire abo abakurora ebisani ebitali birungi Mukama wange. Ekiro kyatereka esagama Yesu eboogye kandi ebafoole b'obugabe. Mukama abakama otaikiriza omunyanzigwa kubahemura. Omunyanzigwa nayenda kubahemura. Omunyanzigwa nayenda kubaswaza. Omunyanzigwa nayenda kubaanika. Baitu Mukama baganyire obagirre embabazi zaawe. Mukama baganyire basobole kurubatira mu kubaho kwawe. Mukama baganyire barole oburungi bwawe. Mukama baiheho omusango. Habw'esagama Yesu ekiro kyataihaho abaana bawe omusango. Obu araaba haroho abacwekere Mukama, bagambire ngu ebibi ebi tibakyagaruka kubikora, Mukama baganyire kandi obaiheho omusango omu ibara lya Yesu. Otabaikiriza kuswara, otabaikiriza kugwa, otabaikiriza kubingwa ha mirimo, otabaikiriza kuruga mu maka. Mukama ganyira abaana baawe, Mukama ganyira abaana baawe. Abegarukiremu abacwekere baganyira Yesu. Abegarukiremu abacwekere baganyira Yesu. Abo abaine emitima eyegumangaine abalemere kwegarukamu nabo bagirre embabazi ai Yesu. Bagirre embabazi Mukama w'abakama. Boogye n'esagama yawe ai Yesu. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba otwogya obutusaba. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba otwogya n'ekigambo. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba otwogya n'omurro gwawe. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba otwogya n'okubaho kwawe. Twebembere Mukama w'abakama. Twebembere otwihe mu kusibwa. Twebembere tutaswara. Twebembere tutanaga obwakaiso Mukama. Abangire kuganyira abazaire baabo Mukama bagirwe embabazi. Abangire kuganyira abazaire baabo Mukama ekiro kyati bagirwe embabazi. Abaine enobi hagati yabo n'abazaire baabo ai Mukama bagirwe embabazi. Omunyanzigwa nayenda kubanaga. Omunyanzigwa nayenda kubalemesa omugisa gwawe. Omunyanzigwa nayenda kubasibira mu kiikaro kimu. Omunyanzigwa nayenda kulemesa emihanda yabo. Mukama ekiro kyatiihaho enobi hagati y'abazaire n'abaana. Mukama ekiro kyatiihaho enobi hagati y'abazaire n'abaana. Abaana abajemiire abazaire baabo. Abaana abanobera abazaire baabo mbabagamba kubi. Abaana abakunoba abazaire baabo bakabajuma n'okubajuma. Mukama abaganyire ekiro kyati, habwokuba ekiragiro kigambire ngu otiinege so na nyoko, nukwo ebiro byawe bisobole kuba bingi omu nsi. Omunyanzigwa nayenda kubaita batakahikire. Omunyanzigwa ayanyakulesere enobi hagati yabo n'abazaire baabo nayenda kubaita batakahikire. Mukama abaganyire, Mukama abaganyire, bahe omutima ogw'okuganyira, baihemu omutima ogw'okusarra, baihemu omutima ogw'ihali, baihemu omutima ogw'ibaale, basobole kuganyira abazaire baabo kandi basabe ekiganyiro hali abazaire baabo. Mukama wange, ekiro kyati omu ibara lya Yesu, buli muntu weena owakuhuliiriza esaara enu owakusaba nanyowe, owatakukoragana n'abazaire be, Mukama mugirre embabazi. Mukama mugirre embabazi, habwokuba omunyanzigwa nayenda kumwiha munsi obwire bwe butakahikire. Baibuli egambire ngu obu turatiina abazaire baitu ebiro byaitu nibijja kuba bingi. Nkimanyisa ngu obu tutakutiina abazaire baitu tukabanoba, ebiro byaitu nibisarwaho. Mukama tuganyire. Mukama tuganyire. Garra enkoragana mu maka. Garra enkoragana ezahwaireho mu maka hagati y'abazaire n'abaana, hagati y'abanyineemu, hagati y'abaiseemu, hagati y'abanyabuzaale abandi, Mukama. Ekiro kyatireeta obusinge bwawe omu bwomeezi bwaitu. Ekiro kyatigarra omuhimbo gwawe omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Nitukusiima Mukama habwokuba nosobora kukikora. Ebikulema abantu iwe Mukama nobisobora. Abantu abakwerora ngu tibasobora kuganyira Mukama nobaha amaani kuganyira. Abakwerora ngu tibakwenda kuganyira ayi Taata nobaha emitima ey'okuganyira. Webale Mwoyo Arukwera habwokuba nokora omulimo omuhyaka omuli itwe. Onyumizibwe Mukama waitu owanyakuli haiguru muno. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire nitusiima. Amiina.